Anai lĕ thâo ayŏng adơi mă sang mơhiăt anai. Mă sang mơhiăt. Hiăt mă tui yơh. Anai nô. Tah anai anai. Lŏ čô ngă tih rŏ. Brơi tah hrăm brơi ñu mă lĕ kơ anai. Anai kơ rai mă brơi yơh. Ayŏng adơi ĕp hŏ. Anai kơ klon ñu anai. Brơi kơ ung. Păr ŏk đàng hoàng, sang thiết kế mơ̆ng hnŏm blŭng. Păr ŏk đàng hoàng. Anai. Sang anai, sang kiểu anai, kiểu Thái anai. Ê, tơrŏ. Ƀing ŏk kơ mă pioh hlâo mơdŭk mơ̆n anai, suă suă pioh hlâo mơdŭk mơ̆n. Mă dŭk mă. Anai pô blơi, pô blơi sang. Đĭ anŭn kơ dih kơ ak mơ̆n ha. Mơ̆n đĭ yơh sang anai nă. Ak kơ. Tơdar kơ. Anai ƀơi lĕ eh brơi. Yang lĕ eh. Lĕ eh mơ̆n dih kơ. Lĕ. Anai đu nghe anai tah sang anai. Năm phrâo soh. Yuan yơh. Tai anai. Anai, anai. Ta tơ̆k lĕ kơ anai hmâo ta anai. Ta đu kơ anai. Bộ, bộ, hoa như rồi. Anai, hŭp anai. Rồi, rồi, rồi. Ôi, ôi. Ôi, để pha anai. Đi xe của em đây. Her. Her. Anai, ƀing kơnang păt yơh, sang anai, sang mơhiăt anai kơnang păt yơh rŏ, yơh. Anai kơ ak kơ. Mă, mă păt yơh. Ak ih. Anai kơ mă păt yơh kơ. Kat. Kăp mă điện. Prao, sang. Meh yơh. Kơ anai lĕ. Anai, anai, Ấn Độ anai. Ấn Độ rai mă sang, mă hiăt. Bro, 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 bro. Wah, bro, si Ấn Độ. Klă. Anŭn, anŭn. Lŏ ih. Bơ̆t ai Việt Thái anai, bơ̆t. Anai, anai. Bơ̆n kơ. Ñăm blung yơh lĕ. Anai. Anai dong eh. Anai nè. Wah, rơdăk tăm bê yơh. Pơ dua anai nè, ñu kah rai anai, mơ̆ tah giŏng nao sang, ñu kah rai, phak ñu, dua ñu glăm tar anai. Phak glăm tar dua ñu. Trách nhiệm ñu kah rai, mơguah lĕ mơ̆ tah giŏng lĕ. Gir anai hă. Gir dua dŭm ƀŏk yơh, dua rơma ƀŏk yơh. Gir yơh, hlơi kiăng gir kah rai. Kar anai ƀing mơ̆ng Thái rai nă. Anai yơh lĕ nă kâo, anai kâo, anai rai nă. Mơ̆ng Thái lĕ anai. Ang yơh, mơ̆ng Thái khai anai. Pơtŭt, pơtŭt lĕ. Yang tah ƀing gih sang lĕ kah rai anai kâo. Em lĕ yang hai, yang ƀing jing sang anai. Tơbiă kâo, tơbiă kâo. Prŏng, prŏng lĕ ƀing tơbiă kâo. Ƀing nang nang anai weh. Pơ anai gong juh tơ̆ng. Gong juh phŏ tơ̆ng. Gong juh phŏ hă? Gong juh phŏ hă? Gong juh phŏ hă? Blui, blui, juh, juh phŏ kan. Nă lĕ. Ngơr mơi kơ ƀô kơ ñu. Nă. Ôh, anai kah rai. Čŏp ñu kơntar. Brơi čô thưm nă, klâo ƀŏk nă hă. Jao, jao thưm yơh klâo ƀŏk nă. Klâo mă. Brơi thưm mă ih tui ñu, đam tar ih mơ̆n. Mă lĕ. Ôh, ƀing dua ayŏng adơi anŭn tăng anai rŏ. Anai yŏk anai. Anai adơi. Adơi ñu pơk lĕ Thái Lan adih ñu plĕn yơh. Yŏk ñu plĕn, plĕn hloh mơ̆n, yua ñu dŏ Việt Nam. Čang jah ih, ƀing ƀing ih sang ñu. Ih anŭn, yua ih anŭn. Năm so lĕ, adơi hă, pŏk adơi năm so hă, lĕ ñu hă. Lĕ ih anai, ĕp anai mă, lĕ ih anai, lĕ anai. Lĕ anai čang, čang lĕ. Kai tŭt ñu tŭ ber ƀăn anai, thâo tŭ. Čang tŭ ƀăn ih, lĕ anai kâo lơ̆m pai ta anai. Nao kơnang lơ̆m sang anai ih soi. Anai. Tăp ih kŭ klĕč. Ih anai diăng phak băk lui tĕ. Đŭt lơ. Ôh, ƀing dua ayŏng adơi anŭn tăng anai rŏ. Anai yŏk anai. Anai adơi. Adơi ñu pơk lĕ Thái Lan adih ñu plĕn yơh. Yŏk ñu plĕn, plĕn hloh mơ̆n, yua ñu dŏ Việt Nam. Čang jah ih, ƀing ƀing ih sang ñu. Ih anŭn, yua ih anŭn. Năm so lĕ, adơi hă, pŏk adơi năm so hă, lĕ ñu hă. Lĕ ih anai, ĕp anai mă, lĕ ih anai, lĕ anai. Lĕ anai čang, čang lĕ. Kai tŭt ñu tŭ ber ƀăn anai, thâo tŭ. Čang tŭ ƀăn ih, lĕ anai kâo lơ̆m pai ta anai. Nao kơnang lơ̆m sang anai ih soi. Anai. Tăp ih kŭ klĕč. Ih anai diăng phak băk lui tĕ. Đŭt lơ. Năng rah dua gah anai ƀai. Kuih, kuih ƀai.